おはようございます。ミットです。ミットの部屋モーニングラジオへようこそ。今日は、9月5日火曜日です。皆さん本日もお元気でしょうか？はい、毎週火曜木曜朝6時半から7時までの30分間インプットとして皆さんにお話をシェアしていきたいと思います。また7時から7時半までの後半は同じ枠で英語でも話していきます。この時間とね同じ内容を話していきたいと思いますので、英語も聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。はい、このラジオはですね、一日のウォーミングアップとして、最近読んだ本の話だったり、気づきが良かったことや活動についてなどをシェアしていきたいと思います。皆さんの一日のスタートが素敵なものになるように、目覚まし代わりに聞いていってもらえたら嬉しいです。ということで、配信中はね、初見さんやコメントも大歓迎です。ラジオに関してのお手紙もお待ちしております。質問箱は概要欄にリンクを貼っていますので、お答えいただい質問入れていただいたね、ものはラジオで今後取り上げて以降、お便りコーナーとして答えていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、そうしましたら本日のトピック、ココシャネルでございます。はい、皆さんね、どんなにファッションに興味のない人でさえもこの名前を知らない人はいないでしょうと。今やね、ハイブランドと称されるファッションブランドの筆頭シャネルの創始者ココシャネルから学ぶ人生観について本日はお話ししていきたいと思います。はい、ということでね、本日ご紹介する本は山口美智子さんの著書ココシャネルの言葉ですね。さてね、深掘りしていく前にシャネルについて詳しく知らない方もいらっしゃると思うので、軽くご紹介しようと思います。まずね、シャネルはファミリーネームです。有名な名前はココシャネルですけれども、このココとは彼女がねカフェで歌を歌っていた時があったんですけど、その時に付けられた愛称なんですよね。本名はガブリエル・シャネルと言います。そしてね、シャネルは当時の派手でね、大きな帽子とたくさんの装飾がついた足元まで広がるドレス、そして締め付けられた体、そんな女性のスタイルを解放してファッション業界に革命を起こした人でもあります。シャネルはね、モードとスタイルという言葉を使い分けてました。今でこそ同じ意味で使用されることが多い昨今なんですが、彼女にとってモードは移り変わるもの、そしてスタイルは普遍的なものである、そういう区別をしていました。シャネルは孤児院からシャネル帝国とね呼ばれるまでの一大ブランドを築き上げた人で、亡くなった87歳まで結婚しなかったんですよね。で、モード界ではアトリエにいる女性デザイナーのことをマドモアゼルっていう風に呼ぶ習慣があるそうなんですが、一般的にマドモアゼルっていう場合はシャネルただ一人を指すほどもう固有名詞化していたっていう風に言うんですよね。ちなみにマドモアゼルっていうのは未婚の女性を指す言葉なんですけど、英語で言うとミスにあたります。そしてね、シャネル自身も生涯未婚だったことから、よりマドモアゼルという言葉は現在もシャネルの存在を強くね印象づけるものになったんだろうなと、そう思います。さあ、私の尊敬する人の一人であるシャネルですが、この人もねもう癖が強いんですよ。もうね、言葉がキレッキレなんです言葉のね弾丸がもう強すぎて、防弾チョッキ着ててもね、もうアトリエの窓パリーンってぶち当たっちゃって、もうおはりっ子さんたちがね泣いちゃってますから。もうでもね、これがシャネルなんです。もうこれは嫌、これは嫌いっていうね、白黒がはっきりしてる人でした。でも彼女には目指す道がしっかりとあったんです。だから人に嫌われてもその態度を崩しませんでした。本日ね、これから紹介する3つのテーマから皆さんにもねきっと響くだろうシャネルの名言っていうのを今日は紹介していきます。で、そしてもちろん名言をねもうただ紹介して終わるだけのミットの部屋ではございません。今日からねあなたにもできるアクションプランとしてシャネルから学ぶ実践方法っていうのも紹介します。で、これはね人生をより良くしたい方はもちろんなんですけど、創作をする人たちにもぜひ聞いていただきたいお話となっておりますので、では行きましょう。はい、ではまず美しさとは何でしょうかということなんですが、香水でね、仕上げをしない女に未来はないっていうのがまずシャネルのね有名な言葉なんですけど、シャネルのね香水といえばナンバー5っていう風の今、今日のサムネにもなっているナンバー5っていう香水があるんですけど、今日ねなってますよね。で、マリリン・モンロー、皆さんご存知かと思うんですけど、
マリリン・モンローが寝るときにナンバー5をつけてるのって言ったのもかなり有名な言葉なんですが、シャネルは香水を究極のアクセサリーとして捉えていました。香水は女の個性っていう形ですね。それはもちろん究極のアクセサリーというほどなので、装飾であって体臭を隠すための要素ではありません。石鹸で手を洗わないのなら香水はつけるなというぐらいですから、シャネルがね、ジャケットをどこかスタジオに忘れても彼女のものだとすぐにわかるくらい服には香水の香りがしていたそうです。香水はね、つけすぎは相手に不快感を与えることもあるので適度を推奨しますが、この言葉では、きちんと身なりを整えた上で自分の個性を出しなさいっていうふうに私は解釈しました。今でもこのね YouTube ラジオで見た目の清潔感については何度か言及していますけれども、やはりね見た目が9割っていうことなんですよ。それは何もね美醜のことを指しているわけじゃないんですよ。相手に受け入れられる清潔感、そしてプラス自分を相手に印象づけるものを取り入れる。シャネルにとってはそれが香水だったわけです。プルースト効果といって特定の香りを嗅いだ時に記憶や感情が思い出させるね現象のことなんですけれども、これも実は何かね印象づけたい時に効果があるんですよ。というのも匂いって脳との結びつきが五感の中で最も強いんです。そして匂いが特定の記憶を呼び起こすトリガーになり得るという研究データも出ています。でね、早稲田大学でも論文が出されていますが、匂いを嗅いだ方が視覚的要素よりも記憶に結びつきやすいっていうんですよね。例えば今だったらキャラクターのね香水とか出てるじゃないですか。推しの香水買って、例えば刀剣乱舞の歌手清光の香水が椿の香りだったら、その香りを嗅いだら歌手清光だって思い浮かべるわけですよ。そしてね、たとえこの先10年とか経って、歌手がね一番の推しで亡くなったとしても、椿の香りを嗅いだ時に歌手清光を思い出すんです。当時本当に好きだったなっていう感じでね。そう、当時ねシャネルの時代、宝石は富裕層の象徴だったものをシャネルはイミテーションジュエリーっていういわゆる模倣宝石ですよね。本物ではないけれどダイヤとかパールに見えるようなアクセサリーのことなんですが、今では一般的ですよね。それを作り出した人でもあります。つまりね、ファッションの楽しみっていうのは富裕層のものだけではないという考えを打ち出した人なんですよね。はい。ではここでアクションプランです。香水が苦手な人はジュエリーを身につけてみるのもいいと思います。香水が好きな人はぜひね、お気に入りの香りを探してみてください。で、お気に入りのものを一つ、ぜひ3週間どこに行くにもつけてみてください。それがいつの間にか自分の一部となって、それがないとなんだかいつもの自分じゃないみたいになります。その時きっとシャネルが言った個性について新たな気づきを得るんじゃないでしょうか。ちなみに3週間ってなぜかというと、人が習慣化するための最低期間なんですよ。はい。なのでぜひね試してみてほしいと思います。はい。では次に、欠点は魅力の一つになるのにみんな隠すことばかり考える。欠点をうまく使いこなせばいい。これさえうまくいけば何だって可能になるっていう言葉なんですが、私はね整形も美容医療もポジティブな方です、正直。で、美への追求は素晴らしいことだと思うし、私もね時を止めてぜひ生きていきたいんですよ。自分が目指すものになるっていうのは人生以外にもね外見にだって当てはまると思います。ダイエットをして理想の体に近づけるのと、整形して理想の顔に近づけるのと何が違うのかと、私はどちらも本人がそれを理想として目指すのなら応援したいと思ってます。で、なぜならね、人は誰しも欠点を抱えてるしコンプレックスがあるからなんですよ。写真を撮ってるとそれをね日頃から本当に感じます。ただ、欠点をうまく利用するっていうのも大いに賛成なんですよ。これも私が写真を撮っていてよく感じることなんです。シャネルはね、今ではスタイルがいいとされるような、ほっそりしたスレンダー体型でした。ただね、当時は時代的にポジティブな目では見られなかったんですよね。けれども当時はね、欠点といえば自分の体型を生かしたシンプルですっきりとしたシルエットの服を発表して、でそれがね多くの女性から支持を受けたんです。欠点やねコンプレックスって自分事として捉えると、できることなら整形したいとか自信が持てないとか自分の心にある不満にね押しつぶされてしまいます。でもね、ちょっと顔を上げて周りを見渡してみてほしいんですよね。あなたと同じコンプレックスを抱えている人ってあなたが思ってるよりも多くいます。
だからこそ怪しいダイエット商品とかサプリだってね飛ぶように売れるし、ダイエットや美容関連の発信はバズりやすいんですよ。それはねみんなが気になってることだから。欠点をうまく利用しているのが今の話で言うとダイエットアカウントなどがそうですよね。太っていた時期を見せてこんなに痩せましたっていうのは、見ている人に私にもこうなれるかもしれないっていう希望を見せてくれるので注目を集めます。自分が思ってるコンプレックスって個性と置き換えることもできるんですよ。私はモデルを選ぶときに割と本人の個性を重視しています。どんな作品のキャラクターだって、イケメン美女はもちろん多いですけど、彼らがね全員特徴のないキャラなわけないですよね。視覚的判別がつくようにみんなそれぞれ特徴があるんですよ。同じ作画でも顔が違うようにね。整形とかメイクとか加工で顔の形を変えることはできます。でも私は人が本来持っている特徴をキャラクターに当てはめていくことで骨格レベルで似てるモデルをキャスティングしていくのが好きなんです。さてアクションプランですが、まずはね自分のコンプレックスをポジティブに言い換えることをしてみてください。容姿に関することでも性格でも何でもいいですよ。例えばね、一重が嫌だなって思ってたとしたら、細くて小さい目ではなくて切れ長で涼しげな目元だっていうふうに言えますよね。それに例えばね、アイプチで二重にすることもできます。逆に二重の人が一重にするのって大変なんですよ。自分を表現できる幅が二重の人よりも2倍あるっていうことなんです。こうしてね、自己肯定感を高めていきましょう。そしてこれを繰り返すと、あらゆる短所も長所に言い換えることができるようになってきます。他人の短所も長所に言い換えることができるようになります。そしたらきっと新しいアイデアが浮かんでくるし、ポジティブな言葉に囲まれることであなたの周りもポジティブな人が集まってきますね。その方がもちろんいいですよね。はい。次に、奇抜さはドレスではなく女性の中になくてはならないというのもシャネルの言葉です。シャネルは服はね、女性を引き立てるための背景で、女性はドレスよりも重要であるべきという考えを貫きました。個性が大事だとね、要はそう言ってたんですよ。で、服とかね、アクセサリーで女性を飾り立てるのではなくて、女性そのものが引き立つようなデザインこそシンプルで無駄のないシャネルが追い求めるデザインだったんです。これって仕事でも創作活動でも当てはまると思いませんか？形式ばった日本のビジネスメール、もうお世話になっておりますから始まって本題に入るまで長すぎ、もう相手も暇じゃないし自分も暇じゃない、もう挨拶もそこそこに本題にサクッと入りましょうと。もう目的が何なのか一人目で分かるメールにするには、もう文章が長々と書いていたら相手も分かりづらいですよね。例えば並列であれば文章ではなく箇条書きを使うとか、報告、連絡、相談、どれに当てはまるのかを先に書いて、これからどんな話をするのか相手に先に知らせると。こういう工夫をすることで、もうメールはね、ずっとシンプルに分かりやすくなります。で、そして相手から仕事ができると思ってもらえます。もうなぜなら分かりやすいメールっていうのは相手のことを考えて書かれてるからなんですよね。で、これね、創作でもこの考え使えるんですよ。例えば私がね、コスプレ衣装を作るときなんかは、実際にこの服があったらどうしたらリアルっぽくなるかなっていうふうに考えます。二次元だから、派手な方がね、もちろん目を引くんですよ。二次元だったら。でもファンタジーだからそれ。でもリアルにあったら派手すぎるんですよ。そんな時は一部のね、色のトーンをあえて落としたり、あえてサイドを下げたりしてリアルっぽさを出します。これが引き算です。着る人間が主役で、衣装は背景で引き立て役だからです。あなたは自分自身の個性を飾り立てすぎることで潰してしまってはいませんか？今一度ね、何かを引き算できるのかを考えてみるのをお勧めします。これは物を減らすっていうのにも通じると思ってるんですけど、頭の中を整理してね、すっきりさせることもできるので、ぜひこれらのアクションプランをやってみてください。はい。では、次にシャネルの仕事における価値観というのをお伝えしたいと思います。表以上に裏が大切。本当の贅沢は裏にある。ね、さっき奇抜さはドレスではなく女性の中になくてはならないにも通じるところなんですが、これはね、シャネルがコートをデザインした時に裏地に羽毛、毛皮ねを使用したことから由来します。毛皮っていうのは裏打ちに使用して暖かくするためのものであって見せびらかすものじゃないと。本当の贅沢は目に見えないものなんだっていうことなんですよね。私も衣装を作るとき裏地にはこだわります。
写真ではねもう全然見えないですけど、着るモデルは裏が見えてるので、設定イラストに書かれていなくても構造上、例えば裏にポケットがある服ならつけるし、裏地もね衣装に合わせて選びます。万が一見えても大丈夫なように、裏だけに表だけをね仕上げたものよりも、裏からしっかりと作った衣装は自信を持ってモデルに着せることができます。それはね、土台がしっかりしていて崩れないような積み木みたいに質のいいものを渡しているという自負がそこにあるからです。それにね、裏がねしっかりしているかどうかによって表のシルエットの見方も結構変わってくるんですよ。このシャネルの言葉の裏には、自分の中にきちんと積み上げてきた盤石な基盤の積み木はありますかと問われているようにも感じました。今あなたは外から見たら何も特別なものがもしかしたらないように映っているのかもしれません。でもあなたには何か夢中になってやってきたこととか、淡々とね日々続けてきたこととか、あと大事にしていることがね何かしらあるはずなんですよ。それが外に見えてないだけで。もしそれがあるんだったらぜひね大事にしてください。それがないんだったら今からでも自分を磨いていきましょう。これがアクションプランです。例えば本を読むことでもいいですよ。新しい習い事や趣味を始めるのでもいいです。ダイエットとか美容を頑張るのでもいいです。自分をねもっと好きになるために、飾り立てられた自分ではなく自分自身が輝けるように一歩踏み出してみませんかということなんですよね。はい、そして次に、コピーされることは称賛と愛を受け取ることだっていうのがシャネルの言葉なんですが、はい、シャネルはねなまっちゃった。シャネルは自分のブランドを作っただけではなくて、シャネル自身がモデルとしても広告塔になってたんですよね。なのでシャネルがね例えば髪を短く切れば街の女性たちもショートヘアを真似したし、シャネルのスタイルを真似ていったんです。でそうして当時ね当然他のデザイナーもいたでしょうが、彼らもねシャネルのデザインを真似ることもあったでしょう。有名になったりとか、自分が出した作品や商品が世に出ると真似する人たちっていうのは一定数出てきます。シャネルはそれを称賛と愛だと言いました。私は問いたい。オリジナルって何でしょうか。2023年現在、私たちが創作するもののほとんどに関するものはすでにあるものからインスパイアされたものです。それは好きなアーティストの作品に関わらず、日常の風景とか自然とか人、あらゆるものから私たちは情報という形で引き出しを得て、それをね創作活動に無意識的に役立てています。私はミットログというブログを運営してるんですが、以前ね100人のアーティストから盗もうっていう趣旨の記事を書きました。1人から盗んだら確かにそれってパクリなんですよね。もうそれはもう言いようのない事実です。でも100人から盗めばどうでしょうか。それはもうあなたが生み出した作品だと言っていいんですよ。詳細に関しては、概要欄にリンクを貼っておきますので、気になる方はぜひ記事を見てほしいんですけど、誰もがね最初は真似から始まります。そして真似られることっていうのはあなたの生み出したものがいいと思われたからで、それは称賛と愛なのだとシャネルは言ったんですよね。私は他のアーティストからインスピレーションを受けるようにその逆もあるだろうっていうふうに彼女は言ってます。あなたは何かを創作している立場であれば真似されたら嫌だなって思うこともあるかもしれません。でもそれがね称賛と愛だと思うことで、じゃあもっと真似されるものを生み出そうと思えるようになります。そしてあなたはねどんどん高みに登っていくんですよ。だってコピーする人たちはあなたの背中を見てるんですから。さてここでアクションプランです。あなたが真似をする立場ならもっと真似をしたい人を探しましょう。で初めに50人、その後は100人探してみてください。そこからね何を作れるのかを考えていきましょう。あなたがすでに真似される立場であるのならもっと真似されるものを作りましょう。そしたらあなたはきっとね気づくはずなんですよ。どんなに真似しようとも作るのがあなたでない限り、あなたの作品を 100% コピーすることなんてできないってことにね。コピーってねどうしても劣化版になるんですよ。なぜだかわかりますか。それはあなたが心血注いで作った時に使った情熱とか考え方とか解釈、そして今まで培った技術を相手は知らないからです。
だから安心して真似されてください。安心して作り続けてください。ものづくりに夢中になる限り、あなたには真似をする人たちの背中は見えてないからです。はい。では次に、モードは死ななければならない。それもできるだけ早く。そうでなければビジネスにならないっていうのがシャネルの件なんですが、彼女はね、芸術家としてもね、もちろん秀でた能力を持ってました。でも彼女は芸術家ではなくて職人であることを選んだんですよね。シャネルはね、自由を得るためにお金が必要だったんです。その自由とは、シャネルがね、好きなことをやり続けること、つまりブランドを大きくすること、そしてシャネルが好きな芸術家たちの経済的支援をすることでした。よくね、デザイナーと画家は違うという話がありますが、これを例にとるんであれば、画家は芸術家であり、デザイナーは職人です。画家は自分のスタイルを磨いて永遠に残る芸術作品を生み出しますが、一方デザイナーはね、時代で移り変わる流行を追って世間のニーズをつかむことで利益を上げていきます。シャネルは移ろわなくてはならないファッションの世界で永遠を求めてはならないと、それはビジネスとして生き残ることはできないと言ってました。今はね、IT の進歩で驚くほど早く世界は動いてます。ソフトウェアもね、どんどんバージョンアップされて永遠に使えるものっていうのはないです。あなた自身もバージョンアップする必要があります。ここでのアクションプランは1週間に1つでいいので、先週とは違う何かを取り入れましょう。いつもと違う道を通るでもいいです。行きたかったカフェに行くでもいいです。本を読むのもいいでしょう。自分の中で常に新陳代謝を起こせるように、常に自分に刺激を与え続けてください。小さな変化でも塵を積もれば山となります。で、絵を描いている人でいつも同じブラシを使ってるなら違うブラシ線で描いてみてください。小説を三人称で描いている人なら一人称視点で描いてみてください。写真を撮る人なら違うレンズを使ったり、普段やらないライティングをしてみてください。最終的に目指すものが芸術家志向であろうとなかろうと、刺激や新鮮さを取り入れることは絶対必要です。絶対でね、強い言葉ですが、私は絶対に必要だと思います。だからあえて絶対と言いました。それをする人たちがビジネスでも芸術でも最終的に生き残ると私は思います。はい。じゃあ最後にシャネルの人生についての言葉をお届けします。はい。2つね、紹介したいと思います。まず1つ目。私は私の人生を作り上げた。なぜなら私の人生が気に入らなかったからだ。っていうんですね。シャネルはね、夫の地位や財産に依存する女性に未来はないと言って嫌っていました。で、離婚したいと言いながらも離婚せずにいる女も嫌っていました。それはね、彼女たちが嫌だと思った人生を変えようとせずにその場に甘んじていたからなんですよね。シャネルはね、たくさんの嘘をつきましたが、主に生い立ちに関する嘘が多かったようです。もともとね、フランスの田舎町に生まれた商人の娘だったんですが、母はね、シャネルが12歳の時に病死してしまって、父はシャネルをね、孤児院に預けて姿をくらませてしまったんです。その生い立ちを、彼女はなかったことにして、シャネルはね、2人のおばに厳しくしつけられたとか、父はアメリカに渡って成功したとか言って、自分で過去を捏造したんですよ。すごいですよね。もうハンターハンターで言ったらね、流星街出身なのに名のある暗殺一家に生まれて英才教育受けましたって嘘ついてるようなもんですからね。もう密かもびっくりね。はいはいちょっとハンターハンター例にとっちゃった。当時のね、フランスは階級社会でしたから、自分ではもうどうにもならない過去を今の自分にとってね、少しでも有利にするためにシャネルは上手に嘘をついてきたんですよね。私はこうなりたいと思ってその道を選び、そしてその思いを遂げたと。そのためにしたことで人に嫌われたり嫌な女だったとしても仕方ないとも言ってるんですが、それほどシャネルっていうのは自分が生きたい人生を生きることに必死だったんですよ。そのためならね、もう謙虚さを捨てて傲慢さを貫きました。強い言葉で従業員たちを叱りつけたりもしました。中にはもうね、泣いちゃってアトリエを去った人もいます。けれども残った従業員たちは不満が出ることはもちろんあったかもしれませんが、それ以上にね、アトリエで誰よりも働いているのがシャネルだっていうことをみんな知ってたんですよ。だから残った。そう。次にね、退屈してたの。それに気づくのに15年かかった。
無よりも失敗を選ぶわっていうのがシャネルの紹介したい2つ目の言葉です。シャネルはね、第二次世界大戦の勃発を機にデザイナーの一線を退いてスイスでね、ひっそりと生活する沈黙の期間っていうのがあったんですよ。ずっと前線に張ってたわけじゃなかったんです。でそして71歳の時、ファッション業界に再度戻ってきたんですね。その時すでにクリスチャン・ディオールやバレンシアガなどの男性デザイナーがね、台頭していて、女性を華やかに飾り立てる服が再度トレンドになってたんですよ。シャネルは愕然としたと思います。自分が葬り去ったものが復活してたから。シャネルはね、もういても立ってもいられなくなってモード業界に戻ってきました。でもシャネルはもうすでにね、過去の人になってて、誰も彼女を望んでなかったんです。それでもシャネルにとってはもうそんなことどうでもよかったんですよ。シャネルは自分が自分らしく生きるためにまた戻ってきただけなんです。イタリアにこんな格言があります。遅くなってもやった方がいい。ね、スイスで隠遁生活を送ってめちゃくちゃに老け込んだらしいんですよね。シャネルはもう仕事っていうのが自分の生きがいでしたから。だから戻ってきたんです。今度はお金を稼ぐことではなく生きるために。最初はお金が欲しかったんですよ。ね、片田舎の出でしたから。お金を稼いで自由になるためにお金を稼いでたんです。自分がやりたいことをやるために、自分の推しの芸術家たちをサポートするために。でも今度は違ったんです。生きるために戻ってきたんですよ。ただ老け込んで死ぬぐらいだったら失敗しながら生きるんだと、シャネルの性に対する強い意志の表れなんですよね。人が何を残せるのかといえば、人生の中で何を考えて何を愛してきたかということだけだとシャネルは言いました。あなたには今生きてるなーって感じる瞬間はありますか？どんなに忙しくても何かね、好きなことをしてる時って、何かの目標に向かって邁進してる時って人ってハイになるんですよ。そうなるとちょっとしたね、苦難とか困難もあんまり苦しくないんですよ。はい。では最後のアクションプランです。何をなすのではなく、どう生きるのかっていうことを自分に問いかけましょう。自分はどういう人生を歩みたいですか？もし今の人生に、今の生活に違和感とか不安を覚えるのなら、嫌だと思うんだったらそこから改善していきましょう。仕事が辛いなら転職しましょう。自分がもっと自由になれる場所に行きましょう。それをね、ずっと探し続ける限り、最初は小さな穴だったとしても、少しずつね、望む方向を手探りに掘り続けていくことで、あなたは自由という出口を見つけるはずなんです。衣食住というようにね、服っていうのは人の日常と密接に関わっています。シャネルはファッション業界だけではなくて、人々の暮らしすらも変えたんですよ。そこまで達成できたのは、そこには彼女の根底にあるブレない意志があったからなんですよね。私もね、過去の偉人たちから、そして現代に生きる素晴らしい人々から、人生を望む方向に生きるための知恵をもらっています。あなたが歩く方向性を見失った時、立ち止まった時、シャネルのね、強い言葉に耳を澄ませてみてください。あなたのこう猫背になったね、背中をバシーンって叩いて、きっと窓も当てるシャネルならこう言うでしょ。私は自分で引いた道をまっすぐに進む。自分が勝手に選んだ道だからこそ、その道の奴隷になる。あなたは自分が喜んで奴隷になれる道を進んでいますか？ということなんですよね。いかがでしたでしょうか？この後ね、7時からは英語でもお送りしたいと思います。日本語とね、もうほぼ同じことを話しますので、リスニングの勉強でもいいですし、あるいは BGM としてお付き合いいただければ幸いです。よければチャンネル登録、高評価ポチッと押していただけると嬉しいです。では皆さん、本日もチャンネルの言葉と一緒に良い一日をお過ごしください。バイバーイ。
Good morning, everyone. It's Mit here. Welcome to Mit's Morning Radio in English version. It's September 5th, Tuesday morning here in Japan. So you may live in different time zone, but let's enjoy this time together. I would share inspired and positive story with all of you for 30 minutes every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30 JST as a part of our morning input. So earlier from 6:30 to 7 a.m. of the first half, we have in Japanese version in the same slot. So if you're also interested in listening to this radio in Japanese version, then it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30.The main objective of this radio is to serve as a warm-up for the day. The goal is to make the start of your day wonderful and hope you can listen to this as your morning alarm to kickstart your day on a bright note. Oh, and I also welcome newcomers and comments during the live streaming and of course the message from the listeners. The message box is linked in the description down below and I will answer your messages in the future live streaming. Alright.Without further ado, let's get started. So, Coco Chanel. Even those who have no interest in fashion would surely know this name, right? Today, I want to talk about the philosophy of life that we can learn from Coco Chanel, the founder of Chanel, which is now considered the leader of high-end fashion brands. So, today's book is Coco Chanel by Michiko Yamaguchi. Now, before going too deeper, I assume there might be some who don't know much about Chanel, so let me briefly introduce her. First, Chanel is a family name. Alright, she was so-called Coco Chanel, but Coco was the nickname given to her when she used to sing in a cafe.So her real name is Gabrielle Chanel. That's a cute name though. Chanel was a woman who revolutionized the fashion industry by liberating women from the fancy ruche hats and dresses with lots of decoration that were in fashion at the time, and from tightly constructed bodies.So she used to differentiate between mode and style. Although these words are often used at the same meaning today, for her, mode means something that changes, while style was something timeless. So she made this distinction. Alright, Chanel,from an orphanage, built a major brand known as the Chanel Empire and remained single until her death at the age of 87. In the world of fashion, it's customary to call female designers in ateliers mademoiselle. But generally, when people say mademoiselle, they refer only to Chanel herself.Well, by the way, mademoiselle means a single woman, equivalent to miss in English. And since Chanel herself remained single throughout her life, the word mademoiselle has probably become strongly associated with her presence. Okay, now, Chanel, one of the people I greatly admire, had a strong personality, alright? She had a sharp tongue.Wow, her words were like a bullet and, so powerful that even wearing like a bulletproof vest wouldn't protect you from her words, perhaps. Well, but that was Chanel. She is a person who had clear opinion, saying like, I like this and I dislike this, but she had a clear path that she was aiming for. So even if people disliked her, she didn't waver in her attitude. She never mind that. So today, I will introduce Chanel's famous quotes, which I'm sure will resonate with all of you through the 3 themes I'm going to talk about. And of course, Mit's Room is not just about presenting famous quotes, Starting today, as an action plan that you can also take, I will introduce practical way to learn from Chanel.
And this is a story that I think will be valuable not only for those who want to improve their lives, but also for creators. So, let's get started from the beauty. A woman who doesn't finish with perfume has no future. When we talk about Chanel's perfume, we think about number 5, Marilyn Monroe famously said she wore number 5 to bed. Chanel regarded, perfume as the ultimate accessory. See the number 5 on my YouTube thumbnail today. That's the number 5. The perfume represented a woman's personality. Of course, it was such a significant accessory that she said, if you don't wash your hands with soap, don't wear perfume. So even if Chanel forgot her jacket, her clothes still smelled of perfume, making it clear that they were hers. While wearing perfume is recommended in moderation, because overdoing it can make others uncomfortable, right? I interpret this quote as, take care of your appearance and then express your personality. I've mentioned the importance of a clean appearance several times on this YouTube radio, but appearance is still 90%. And I'm not talking about beauty or ugliness here. It's about having an appearance that is accepted by others and adding something that leaves an impression on others. For Chanel, that was perfume. So here's an action plan. If you're not a fan of perfume, try wearing jewelry. If you love perfume, be sure to find your favorite scent. Wear your favorite scent for everything you do for at least 3 weeks. So without realizing it, it will become a part of you, and you will feel like you're not yourself without it. At that time, you'll surely gain new insight into what Chanel meant by personality. By the way, 3 weeks is the minimum period for a habit to form, so please do give it a try. At least 3 weeks. Okay, so next quote is, shortcomings should become one of the attractions, but everyone seems to think about hiding them. If you can use your shortcoming well, if you can handle them properly, anything is possible. That's what Chanel said. I am positive about both cosmetic surgery and medical beauty treatment, actually. The pursuit of beauty is wonderful, and I too want to stay younger and beautiful as long as I live. Right? What you aim for can apply not only to life but also to your appearance. So what's the difference between working on your body through dieting to get closer to your ideal physique and getting cosmetic procedures to approach your ideal face? I support both if it's what the individual aspires to. Because everyone has shortcomings and insecurities. I feel this when I take photos. However, I also strongly agree with making the most of your shortcomings. This is also something I often feel like when I take photo. So Chanel had a slender figure that is considered stylish today. However, during her time, it wasn't viewed, positively. Yet she used her so-called shortcoming, her body shape at the time, to create simple and clean silhouettes, which received a lot of support from women. When you perceive your shortcomings or insecurities as personal problems, you might think if possible, I'd like to have cosmetic surgery, or I lack confidence, and these frustrations can weigh you down in your mind. But take a moment to look around. There are more people who share the same insecurities as you than you might think.
That's why suspicious diet products and supplements sell like hotcakes, and content related to dieting and beauty trends easily goes viral. Because these things that everyone is concerned about. Diet account and similar content creators today are using their shortcomings effectively, showing how they transformed from overweight to fit can give viewers hope that they too can achieve similar results. This attracts attention. So, you can also replace your perceived shortcomings or insecurities with aspects of your personality. When I choose models, I tend to value their individual personalities. In any kind of work, like any kind of game or anime, manga, whatever, there are many handsome and beautiful people there. But can they all have characters without distinct traits? No, right? Visual distinction exists for everyone, and which makes sense even in the same artistic style, where characters have different faces. You can change your facial shape through cosmetics, procedures, makeup, or editing by apps or Photoshop, However, I enjoy casting models whose natural features fit the character on the skeletal level. So now, let's talk about the action plan. First, try to rephrase your own shortcomings or insecurities positively, whether they are related to appearance or personality. For example, if you don't like having single eyelids, you can say that you have an elegant and cool eye shape instead. So you can also use double eyelid tape to create double eyelid, right? On the other hand, it's kind of challenging for those, with double eyelid to make them single. Having the ability to express yourself in multiple ways gives you twice the creative option as someone with double eyelid. Think about this way. In this way, let's work on boosting your self-esteem. Repeating this process will enable to rephrase all your weakness as strength. You'll also become better at seeing other people's weakness as strength. Then new idea will surely come to you, and by surrounding yourself with positive words, positive people will naturally gather around you. And next, uniqueness is not in the dress but within the woman. So Chanel believed that fashion should enhance women rather than overshadow them, and she emphasized the importance of individuality. Instead of adorning women with clothes and accessories, she aimed to design clothing that made women stand out. It was about simplicity and eliminating unnecessary elements, aligning with Chanel's pursuit. I believe this concept applies to work and creative activity as well. I'll take, for example, Japanese business email often start with formal greetings and can be lengthy before getting to the main point. If you ever have worked in traditional Japanese company, you might get the idea, but it's important to make your email easy for recipient to understand, right? If the purpose is not clear, then it can be frustrating. Just reading a long email before get to the main point. So use bullet points for parallel information, or state whether it's a report, an update, or request upfront to let the recipient to know what to expect. So by making these adjustments, then your email will become more straightforward and simple, easy to understand. This principle applies to creative work too. For example, when I create cosplay costume, I think about how can I make them look realistic. So in the world of fiction, bold and extravagant design catch the eyes, right? But in reality,
such outfit might be too flashy. So I deliberately tone down certain colors or reduce the saturation to achieve more realistic look. So this is subtraction, right? The person wearing the costume is the star, and the outfit complements them like a background. Are you over-embellishing your own uniqueness? I recommend thinking about what you can subtract. This can apply to decluttering physical item as well. Organizing your thoughts can also help clear your mind. Please give it a try, this action plan. Alright, the next one is Chanel's values in her work. So there's a quote, more than surface. The underside is important. True luxury lies in what's beneath. So this quote is akin to earlier quotes, kinda uniqueness is not in the dress but within the woman, right? It stems from Chanel's use of fur, for her lining when designing coats, and so fur is used as a lining for warmth, not for ostentation. True luxury resides in the invisible, she said. When I create costumes, I pay attention to the undersides as well. Though it may not be visible in photos, the model wearing the costume can see the underside. So even if it's not shown in the concept, illustration of like game, anime, whatever, I include pockets on the inside if the garment structure allows for it, and I choose the lining to match the costume. So just in case it becomes visible. A costume made with equal care on the inside as the outside allow me to dress model with confidence. So it's because I take pride in offering a solid foundation, like handing over high-quality building blocks that won't crumble. And plus, the solidity of the underside can change the appearance of the outer silhouette. Behind Chanel's words, I also feel a question. Do you have a sturdy foundation of building blocks that you build within yourself? So you may seem unremarkable from the outside right now, but you must have something you've passionately pursued, something you've been willing to continue day by day, or something you hold dear. It's just not visible externally. If you have that, please cherish it. If you don't, start improving yourself now. This is the action plan. It could involve reading books, starting a new hobby or activity, or even focusing on fitness or beauty, to become more content with yourself. Not by embellishing, but by letting your true self shine. Why not take that step forward? Alright then. Copying means acknowledgement and love. This is the next quote. Chanel not only created her own brand, but also served as a model and advertising figure for it. So when Chanel cut her hair short, and many women in town followed suit, imitating her style. So naturally, other designers might have imitated Chanel's design as well. When you become famous or when your creations and product enter the world, there will inevitably be people who try to imitate them. Chanel referred to this as admiration and love. I'd like to ask, what is originality? In 2023, today, most of what we create is inspired by existing things. Regardless of your favorite artist's work, we draw from the drawer of information in our everyday surroundings like nature, people, and everything else, unconsciously using it in our creative process.
I have a blog called Mitlog, and I once wrote an article with the theme of trying to steal from 100 artists. If you steal from one person, it is certainly called a copycat, But if you steal from 100 people, it can be considered a work you've created. I'll link to the description more detail about the article, so please take a look if you're interested. Everyone starts with imitation. And being imitating means that what you've created is appreciated, which Chanel defined as admiration and love. So just as Chanel drew inspiration from other artists, she said that there may be reverse process. If you are in a position where you are creating, you might sometimes feel uncomfortable being copied. But by thinking of it as admiration and love, you may be inspired to create even more things that others want to imitate. And you will continue to rise higher because those who copy you are watching your every move from your back. Now, here's the action plan. If you are in a position where you imitate, find more people you want to imitate. Start with 50, then try to find 100. Think about what you can create from there. If you're already being imitated, create even more things that people want to imitate. You'll soon realize that no matter how much they try to imitate, they can't copy your work 100% unless it's made by you. Copies inevitably become inferior versions. Do you know why? Because they don't know the passion, thought process, interpretation, and skills you poured into when you created. So feel comfortable being imitated, Keep creating with confidence. As long as you're passionate about creating, you won't see the backs of those who imitate you. And third one, mode must die, and the sooner the better. Otherwise, it will not be a business. That's the quote. Chanel possessed exceptional artist abilities. However, she chose to be a craftsman rather than an artist. Chanel needed money to gain her freedom. This freedom allowed her to continue doing what she loved, which was growing her brand, and it also enabled her to financially support the artists she admired. There's often a distinction made between designer and painters, using this as an example, like painters are considered artists, while designers are craftsmen. So painters refine their own style and create timeless work of art, while designers adapt to changing trends and profit by meeting the needs of societies. So Chanel believed that in the ever-changing fashion world, one should not seek eternity. Otherwise, they cannot survive as a business. Well, I feel like it sounds like a Raiden Shogun, but I digress though. So today, with the rapid advancement of IT, the world is changing at an astonishing pace, Software is constantly updated and there are no products that last forever. So you need to update yourself as well. Here's the action plan. Incorporate something different into your routine, even if it's just one thing a week. You can take a different route, visiting a cafe you've always wanted to try, or read a book, of course. Continuously stimulate yourself to maintain a constant state of renewal. So even small changes can accumulate into something significant. If you're an artist who always uses the same brush, try drawing with different brush. If you're a novelist who typically writes in the third person, then try writing in the first person. If you're a photographer, then experiment with different lenses or lighting setup you don't usually use.
Ultimately, whether you're striving for an artist mindset or not, introducing new influences and freshness must necessary. So must is kind of strong word, but I believe it is necessary, so I dare to use it. So those who do this, whether in business or art, I believe they will ultimately survive. Then lastly, here I want to tell you 2 quotes about Chanel's life. I constructed my life because I didn't like the life I had. Chanel hated women who depended on their husband's status and wealth for their future. She despised those who talk about wanting a divorce but never followed through because they didn't attempt to change the life they disliked. Why? Because they simply endure it. Chanel told many lies, but most of them were related to her background. Although she was originally born in a countryside in France, her mother died when she was 12 years old and her father abandoned her, leaving her in an orphanage. To erase her past, Chanel fabricated stories like being raised harshly by 2 aunts or her father's success in America, deliberately creating a new history for herself. Like in terms of Hunter x Hunter analogy in this case, then it's like, claiming to be from Meteor City but born into a renowned family of assassins and receiving exceptional education. It's like, akin to telling a lie that even Hisoka would, astonishing perhaps. Well, I just. So, given that France was a class-based society at the time, Chanel uses lies effectively to make her difficult past work to her advantage. So she lies to rewrite her past, turning her weakness into strength to improve her current situation. I wanted to become this way, chose the path, and achieved my desires. If people disliked me or thought I was a bad woman because of what I did for that, then so be it, Chanel said. She was relentless in living in the life she wanted, even if it meant discarding humility for pride. She used strong words to scold her employees, and some left her atelier because of it. However, the employees who remained understood that Chanel worked harder than anyone else in the atelier. So, I was bored. It took me 15 years to realize it. I choose failure over nothingness. That's Chanel, the last quote. Chanel retired from the fashion industry when World War II broke out, entering a silent period in Switzerland. Then at the age of 71, she returned to the fashion world. By that time, male designers like Christian Dior and Balenciaga had risen to prominence, and glamorous clothing that adorned women had become the trend again. What she had buried had resurfaced. Chanel couldn't bear it any longer and returned to the fashion industry. However, she was no longer in demand, and nobody wanted her. Nevertheless, Chanel didn't care. Because Chanel came back to live as herself, free of constraints. In Italy, there is a saying, better late than never. She had aged significantly during her retirement in Switzerland, looking much older than her actual age. Yet Chanel found her purpose in her work, and that's why she returned. She chose to live and fail rather than grow old and die in obscurity. It's a testament to her strong will to live life on her terms. People leave behind what they've been thinking and loving in life, Chanel said. Do you have a moment where you feel I'm really living now? Even if you're busy, when you're doing something you love, working towards a goal, you'll experience a high,
No matter how challenging things get, they don't feel burdensome. So here's the final action plan. Instead of asking what you will do, ask how you will live. What kind of life do you want to lead? If you feel discomfort or dissatisfaction in your current life, don't like it or want to change, take steps to improve it. If your job is causing you distress, consider changing careers. Move toward a place where you can have more freedom. As long as you keep searching, even if it's initially a small hole, you'll eventually find the access to your desired path. Just like clothing, which is closely linked to people's daily lives, can now transform to not only fashion industry, but also people's lifestyle. Her unwavering determination was the foundation of her success. I too have received wisdom on how to live the life I desire from the past great and the remarkable people living today. When you lose your way or come to standstill, listen to Chanel's powerful words. If she were here, she might say something like this to strengthen your hunched back. I walk straight down the path I've drawn myself. I willingly become a slave to the road I've chosen. Now, are you willingly becoming a slave to the path you've chosen? Alright guys, let's call it a day today. If you enjoy my live streaming today, don't forget to subscribe my channel and press the like. Thank you for everyone for listening to this live streaming today. Well done everyone. Have a wonderful day. Bye bye.